billahi mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Hahuka amba karitsaha ritaambishe wangalizi na warivulishiao, risese rende harimwa ezi ndrongoo zozo. Leo ripara utukufu harimwa umuji wa Wani, rije rimone Monsieur le Gouverneur, Docteur Zaidou, ikao amba nde udhwamana rasmi wa ishisiwa sha Ndzuwani. Ta sababu intrini, de huka amba baanda ravitsa ezi élections, ezi vote, ripara ushabaha leo, rije rionana na waye ha makswada moja tu. Rimwambie amba rikubali, tsena rikubali, na vavo ra vamoja nyangu leo ata meso. Imana ntrini ritsoka vamoja na waye de huka amba rina uaminifu, maula le ramba uaminifu harimwa ezi élections. Rije rikensi, rihunde intsi yatru, rishinde ridunge, ricomplète, yaani ritimidzie ifalsafa na isiasa ya Mheshimiwa Al-Imam Azali Assoumani, ikao amba remo tsaha ritsanganyise vahanu vamoja rirongoe mana ntrini de usalama. Mana ya usalama ntrini yo dhahabu, usalama yo de itsongesao intsi ibasauha yende mbele. Leo wasi, harimwa ye jarada yatru hunu Wani, ikao amba ne risimshukuria, risimhimidia Allah, na hushukuria juhudi zikao za Al-Imam, vamoja ikao baanda ikao amba ne ripara gouverneur, ripara na waziri harimwa libaraza likao amba ne rontsi pia wasujua amba mana baraza la mawaziri, vavo do vahanu zintrongo nyengi zirengwa, yaani décisions zahe ntsi. Vavo leo wasi karitsojua yaka rasubutu rarongoa amba vale karapara ndro, ripara. Rongo yena tsena amba ne de halo, wasi wanadamu, mtru aipara uvenza apare. Yaani 1 plus 1, be isike 1 moins. Be yotsi, huka amba vale risifarudhia. Be na ika iwaki amba ripare, mana de halo hupara ini, harimwa siasa, yo toujours risiparanya itsanganyisihe na vamoja huka amba ne Allahu arendeni avenze. Katsi irongoa amba ne, Bismillahi rahmani rahim, baanda audhu billahi, al-mulku biyadillahi, ufalume wo harimwa imihono yahe. Yu'tihi man yasha'u, waye uva uwavenza. Vavo wasi rina tama, hahuka amba ntrongo moja. Matru, fundi watru, Loub Yakouti, ikao amba ne leo de arende u première dame wa Ndzuwani. Jela kavitsi shinamna, karatso parwa dzina. Be leo vwa tsenga fete, yo ndzia riselia dzatru tu, risendelea. Vavo ndrongo tsaha rirongowe, narike vamoja, narilana shawiri, naridzisana ile rende mbele. Mana leo, de halo amba rontsi pia karitsojua raka ma ministre, karitsojua raka ma directeur, be walio ridjiambe amba wo de wasi. Na vavo, yahika amba karasikane mihono, rambiana zakiri na zatsukiri yo problème. Et puis pour terminer, hahutoa wasuya, leo wakati rakidza mtru mbele, sasa mauri mwema amba heya mangaji hule, ondro wapwezi mangaji rile. Be na ika rimuhedza hule, rikesi ntsini mwa likoho mwa ihunu, risidisa amba lindo tsopuha ufe, vavo karitso wasuya. Vavo rijoka uka harimwa de Shindzuwani shile amba ne tsisina kusina kaina khairi, ne ntrongo itsasho vani, wandru wavune uje je rendeni rile. Nsifikira amba ka lazima ndraka waunda, walakini nsi insiste, yaani nsire makashe. Leo mtru afanye ndjema yahe na kubaliwa, orde fundi watru Bweni Yakouti, rendre à César ce qui appartient à César. Pendant 5 ans ya uministre na intérim ya ufalume, yo tsi ntrongo malambe. Ta iwasuli leo amba ne ilazimwani ridunge mtashabaha, ridunge mfano wa huka amba ne leo, lazima nekia mbeli nifanye qualité ya huka amba walio nyuma wapare waende. Vraiment, tsisijua hale ntsorongo be, jeli gouverneur akana hélicoptère le reine, mba to wa rivashidza regea Wani, katso hésiter. Yo furaha ikao amba ne imjivia modèle ya huka amba aende tarame amba rimreme na surprise. Be ashange, surprise atsoyona vasa. Yaani, lera yontsi aritsahao. Ka asubuhi, ka alfajiri ra vamoja. Na vavo ndo falsafa ilio bondo vavo. Karongoa de gouverneur, osi de gouverneur tu, wo de Imam Azali ikao amba mi si irongoa, vani na huirongoa. Shiwani, shibavu, amba harimwa wandru ikao amba no kesi waherongoa amba vale Al-Imam karivenze, no, zo ntrambo wami si thubutisha, mana wami, munono vani, mengoni mwa wandru ratsenge siasa yahe inu. Nsimba un exemple. Harimwa mwezi de wowo, Al-Imam atowa six décrets mjini Wani. Basi wo karivenze jeje. Harumwa wakati ndo wowo, rende rilo zuru likamba. Harumwa wakati ndo wowo, ajali razini vani arengeya na waziri ake harumwa ile centre de décision. Vavo zo himida na shukura. Na hamini mwana rais, amba yontsi ritsahao, be ha adabu na hishima ritso ipara ha imam. Wasiya ntsanu utowe. Ndo kamba ini siasa. Na siasa ye maendeleo. Ritsaho ruwasuli vwa hanu fulani. Vale, ahalabu zo zavira zo kanyangu rana zo zabaki. Yo imam kila siku yerongowa. Zo zavira, zo de zinyangu, be ziyao de ndziro. Be udziro, vanu fuka udziro, de fuka uwangu. Wala ka, wanu ka wajo wasuli vanu, na ike subira kaisi. Il faut la patience. Il faut lazima ni croire. Yaani wembo fanya ntrongo, kuna huwaswili, na ika kusamini rabuzi ntrongo wifanya. Yaani lazima ni rike na waminifu, amba ritso waswili. Ntsano ngo ntrongo en tant que historien. Leo Farantsa, ya harumwa jarada ndubovu wakati kao avant 1789 ya révolution, wo kawaka ne jarada yo. Na est-ce que i révolution yo yandisa nyangu wakati ro mbane la phase utopique. Wandru wakoro wamba vwa suku li dunia lito change. Wandru kakwamini. Be wakati ra waswili en 1789, la révolution française, ndo wandru wajaona zi fruits. Yo combien de siècles ? Avant Jésus, tarji après Jésus. Leo wandru wafurahi. Yaani tsirongowa suku wana amba ne. Neka utsaha tabu shuntru lera do shosho ushivune, ushipare, shuntru shosho uiva shitsi. Subirifu, na uaminifu, na utulivu roho, na ujuma ntrongo zo pia, tsi kapvatsi ntrongo yangina. Asilmu. Asilmu mana yaani la paix. La paix. Yo de mlongo. Yaani, wasi hunu kesi rahi djambi amba, karisi fête, mana ja, no, wa wandru harumwa ntsi sika amba ne, kapvajuvira minute kawaliya mzinga. Wasi leo ra fête. Leo mkini wasi wantsu wangedzao na nse ne sirikali, wafanye jitihadi. Neka leo zintsi tajiri, zishinda zirenge produit 100, wazi garanti warenge mwando. Wasi hunu narenge mbili tu, yo sana ngashike mwa, de ntsohole, ne ntsini kasahe, na ligashi. Yaani Mkomori, apare gashi, arumie, apare na ntsohole, ha uraisi. Vavo isirikali, mfanye mashauri, mtsofanya zi produit mbili izo vavo, mvungudze mbwana ntrongo ntrongo ta Mkomori, ahekana robo mbili, apare shitwale. Assalamu alaikum. Wavushia mtru wangu, vorongowa zi produit mbili izo, be vane za hunu ndrani. Za hunu ndrani, zishinde zifai ntsi. Rina nkarafu, rina langilangi, rina lavani, na zadunga. Amba nozo, wakorongowa jimunu vavo, mana uvwa, sahure maji harumwa sirikali. Vorongowa de produit zi importe wao, be lazimu zortowa mwendze. Voilà, zortowa mwendze, kapvatsi ta dala dundra, dala moja tu, voeka wandilifu. Yaani mpwa subutu angia shambani hamnyawe abamba shuntru. Yaani lazima ni mtru de uwo ahukumulwa na mtru auwa. C'est-à-dire, lazima ni mlimaji ake makini, ajue ba ailala sipara ntsindzi, kapvatsi mpwando mdéranger wo, hari mwa imandine, hari mwa sho arendani, atabu. Wo ito tongesa, wandru waregeze uaminifu, leo rosi pia regeye ritushe, yaani ribambe ardhi. Mana neka karabamba ardhi, mode hale wazungu warongowa, wandru warongowa mane, la terre ne ment pas. Iritoshinda rende mbele. Asante.